Eski insanlardan öğrenmiş olduğumuz tariflerle şifa bulmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Evdeki küçük çocuklarda hırıltı ve öksürük varsa bunu deneyin, farkı göreceksiniz. Bir soğanı ikiye bölün böyle halkalar şeklinde. Mavi kutudan almış olduğumuz Vikis. Bu Vikis'i ayağının altına bir güzel her tarafına sürün. Kesmiş olduğunuz soğan halkasını böyle ayağının orta kısmına gelecek şekilde üzerine çorap giydirin. Bunu yatmadan önce yapın. Faydasını aynı gün içerisinde kesinlikle ve kesinlikle göreceksiniz. Bilgi paylaştıkça güzeldir.